Fi yw Tom Dariodin, arweinydd yn clwb Llanddewi Brefi. Rhian yw enw fi. Sa'n gallu cofio faint o oedran ni, ond wy'n bach yn hen i fod yn aelod o'r clwb. Reit, Rodri Evans, i fi'n arweinydd ar y clwb. Enw i Sioned, arweinydd. Helo, enw fi yw Megan, fi yw cadeirydd y clwb eleni. Fy enw yw Mared, a fi yn ysgrifennydd y clwb eleni. Fy enw yw Cadi, fi'n 11 a fi'n gwrthrydd yn i'r clwb yw gweld ffrindiau. Helo, enw fi yw Erin Williams, fi'n 14 oed a fi'n licio Llanddewi ac so mae llawer o bethau i wneud yma. Fy enw yw Fion a fi'n 11 a fi'n hoffi cael ffrindiau newydd. Fy enw yw Talia Ifanc, rwyf yn 11 mlwydd oed. Rwyf yn hoffi y clwb oherwydd mae'n rhoi llawer o gyfleoedd dda iddynt. Fy enw yw Gwenno, dwi'n 14 mlwydd oed a fy hoff beth yn y clwb yw cymdeithasu a wneud pethau newydd. Enw fi yw Lleithi, fi'n 12 oed a hoff atgofi yw ar y gynt. Helo, enw fi yw Sara, fi'n dod o Llanrwyd. Helo, fy enw yw Lisa, dwi'n dod o Llangeitho a fy hoff atgofi gyda'r clwb yw cystadlu yn y rali gyda barni defed, cyfyle a dadion Cymreig. Fy enw i yw Alana, fi'n 12 oed ac fy hoff peth yn Llanddewi yw mynd i YFC. Fy enw yw Fion Williams ac rwy'n 15 oed. Fy hoff atgof o'r clwb yw pan yn y llesu stoc jydjo cyffyle yn y sioe frenhinol. A tri tip fi yw, newch siŵr bod chi'n cyfathrebu, newch siŵr bod chi'n joio, a mae pob swydd dim ond yn para blwyddyn. Tri tip fi yw bod yn hwyr, nag ydym bod yn hwyr, bod mewn amser i bob i enjoyo i gael hwyl ac i weid os ydyn ni'n cael ei dod i byd o dod. A tri tip fydden ni'n gweithio chi yw cynta i fwynhau pob peth yn y clwb, i gymryd pob cyfle yn gewch chi a hefyd i gystadlu a mwynhau a wneud y mwyaf o'r dawnsfeydd a popeth arall mae'r clwb yn ei gynnig i chi. A tip fi i aelodau newydd bydde i joio pob aelod a wneud y gorau o'r clwb, achos amser chi'n mynd dros oedran, mae eitha drist. A'r tip gorau lle roed i aelodau newydd yw have a go.